Niam hlob, leej twg ua cas rau koj es koj nim yuav quaj tus niag ntsej muag o wv cuag nkaus leej twg tuag tso koj tseg ko na? Ntxawm, koj tuaj los? Kuv ces chim siab dhau es kuv thiaj li zaum tsaws no quaj xwb os. Koj tuaj ces los zaum tog no, zaum tog no es wb mam tham. Niam hlob, muaj dab tsi ces tham os, txhob nyuaj siab thiab txhob tu siab os. Cas koj siab tu siab luaj na, koj tu siab los luag niam quav ntsej yus na, ua tus khov kho xwb os. Yus tus txiv tsis tau ua laib ces txhob cia mus nrog cov niag neeg phem os. Neej hlob lawv them, nws kuj ua neeg zoo hlub hlub peb, nws nrog peb ua liaj ua teb tab tab. Mus nrog kiag cov neeg phem na, luag pom yus lub neej zoo ces luag xav rhuav yus ces nrog cov neeg phem ces zaum no mas liam liam hais tsis tau kiag lawm niam ntxawm. Yog tias txiv ntxawm lawv tseem ua neeg zoo tes koj txhob cia mus nrog cov neeg liam na. Luag tes luag xav rhuav yus lub neej xwb os, luag pom yus neej zoo ces luag xav rhuav tes yus tus txiv yeej tsis paub kov maiv na, nws qhia kov li ub li no, kov li ub li no, qhia tias koj ua li no poj niam thiaj tsis pom koj no ces yus tus txiv ntse ces ntxeev siab ua phem yus na, cov neeg lim hiam koj na. Koj txhawj tsi na, cov niag txiv neej ruam koj mus ntxias luag haub luag dag li ko, luag pom yus neej zoo luag lam dag xwb na es nws cia li mus qaug quav los ua phem rau yus ces cov niag txiv phem zoo li koj ruam zoo koj tes muab nws nrauj kiag, lwm hnub cov niag ntxias koj ces nws dhau qab vag tsib taug luag yeej tsis lam ntsia nws kiag na. Nws nrauj kiag xwb mas nim no tus tshiab muaj ntau, nws tseem ua phem rau yus tus yus no khav diam tuaj no. Khav diam tuaj na. Xab maim nim no yeej tsis ntshai kiag poj niam kuv yeej keej txog txij yus tuag tes nws yeej qaug thiab, nyuj qaug tsw yeej qaij thiab no. Kiag no tes nws tuaj tes nws tib ncaws tuaj tes maim kiag no, tib ncaws dim tuaj no tes thav kiag no, tib ncaws tuaj tes thav kiag no tes los zog los vaub no tib ncaws no qe no tawg no tes tso no.